Suyo es el poder del cielo y de todo aquello que yace en la tierra. Él es la fuente de la vida. Su poder sirve de guía a los hombres que caminan en este mundo. El que todo lo da, pero también el que todo lo quita. Teimatini, el sabio, el que entiende a la gente. Las personas en él encuentran amparo, un solaz en los misterios y peligros del mundo. Se le conoce como espejo negro, el que humea. Con la ayuda del humo todo lo sabe, todo lo ve. Es gracias al humo que está en todas partes. Tezcatlipoca es el señor de la guerra y un guerrero excepcional. Se dice en la tierra y en los 13 cielos que es como el viento, fuerte e invisible. Quienes le suplican deben hacerlo con corazón sincero y humilde. Los criminales serán castigados con los colmillos curvos, pues suya es la justicia. En la batalla del principio. Cuando el universo no era más que un mar de caos, donde nadaba Zipactli, el dios monstruo que reinaba allende en las profundidades antes del tiempo, antes del mundo, Tezcatlipoca y Quetzalcóatl fueron los dioses que comprendieron que en el cuerpo de Zipactli se encontraba el secreto para darle forma al mundo. Y así, el espejo humeante se ofreció para la tarea, pero Tezcatlipoca por sí mismo no tenía el poder suficiente para subyugar al monstruo. Para ello, dos dioses guerreros debían unir fuerzas, Quetzalcóatl y Tezcatlipoca, quienes comenzaron a cazar a Zipactli, aquello que moraba en las profundidades del caos, una fuerza incontrolable, moviéndose, reptando en los abismos del tiempo y del océano primigenio. Para hacerla surgir, se necesitaría de una espléndida carnada. Así, Tezcatlipoca ofreció parte de su cuerpo, el sacrificio de un dios. De un movimiento fuerte y certero arrancó de su articulación el pie izquierdo y lo colocó cerca de la superficie de aquel mar eterno. Esperando, ambos esperando, con la paciencia que solo los dioses poseen. Y al pasar de los eones, cuando parecía que Zipactli no caería en la trampa, se escuchó desde lo profundo un rugir remoto, lejano, acompañado de una mancha oscura, que crecía desde las profundidades de aquel lóbrego mar. Tras un sonoro chapoteo, el monstruo saltó, devorando el pie carnada. Era todo lo que necesitaban. Tezcatlipoca y Quetzalcóatl saltaron al lomo de la bestia. Con hachas de fuego lanzaron golpes y relámpagos, uno tras otro, en una superficie que parecía tanto piel como piedra, más dura que material alguno conocido. Se afirmaron al pellejo de la bestia, mientras daba tumbos entre mar y aire. Por medio instante, Tezcatlipoca perdió el equilibrio, y cuando parecía que estaba por caer al mar del caos, Quetzalcóatl tendió su mano. El señor del humo logró asirse. Se había salvado. Al ver que las hachas no dañaban la piel del gran lagarto, los dioses hermanos se transformaron en un par de serpientes sagradas y rodearon el inmenso cuerpo de Zipactli. Con un rugido que vibró en toda la creación, Zipactli cayó, dividido en dos por las serpientes divinas que habrían partido su cuerpo. Con una mitad se formaron los cielos. De la otra mitad surgió el mundo como lo conocemos. Árboles, flores y hierbas de sus cabellos. De su piel, la hierba muy menuda y florecillas. De los ojos, pozos y fuentes y pequeñas cuevas. De la boca, ríos y cavernas grandes. De la nariz, valles y montañas. Y es así que el mundo debe su forma a los dioses guerreros, Quetzalcóatl y Tezcatlipoca, y a su sacrificio. Pero esta no fue la única hazaña de Teyocoyani, el creador de la gente, pues es sabido que Tezcatlipoca también se le conoce como Yaotl o Yaotzin, el enemigo, pues en su misteriosa naturaleza, el señor del humo da tanto como quita. Pero de eso hablaremos más adelante. Que hacéis sombra a todos los que a vos se dieron, como el árbol de muy gran altura y anchura, sois invisible e impalpable, y tenemos entendido que penetráis con vuestra vista las piedras y los árboles, viendo lo que dentro está escondido, y
Por la misma razón veis y entendéis lo que está dentro de nuestros corazones, y veis nuestros pensamientos, nuestras ánimas y nuestra presencia son como un poco de humo y de niebla que se levanta en la tierra